Вӗсем ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ тата кӑткӑс акробатика хусканӑвӗсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Кашни хушӑва шыври артистсем тӗплӗн тӑваҫҫӗ. Паллашӑр, кусем Хура тинӗсре пурӑнакан дельфинсем. Ҫут ҫанталӑкра ҫак дельфинсем пӗр сехетре 25 километр хӑвӑртлӑхпа ишме пултараҫҫӗ. Ҫынсене вӗсем нихӑҫан та сиен кӳмеҫҫӗ. Тренер пӗлтернӗ тӑрӑх, дельфинсем пур хӑнӑхтарӑва та выляса вӗренеҫҫӗ. Юрӑпа Гека шоури чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсем. Пӗр-пӗрне тӗл пулсан сывлӑх сунаҫҫӗ, баскетболла выляма юратаҫҫӗ. Гека сцена ҫине нумаях пулмасть ҫеҫ тухнӑ-ха. Юрӑ вара сакӑр ҫул артистра тӑрӑшать. Шоура тепӗр ҫӑлтӑр та пур – тинӗс кушакӗ. Вӑл вара ҫав тери ташлама юратать. Мана дельфинсем питӗ килӗшрӗҫ. Уйрӑмах юрӑ. Вӑл питӗ чӑнкӑ. Кунта эпӗ виҫҫӗмӗш хут килетӗп ӗнтӗ. Кунта тӗнчери чи чӑнкӑ дельфинсем. Мне очень понравилось. Мана питӗ килӗшрӗ. Вӑйлӑ, хӑйне евӗрлӗ. Эпӗ курнисенчен ку чи чӑнки. Сусӑр тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ. Хальхинче ыркӑмӑллӑх акцине пурӗ 500 ача хутшӑнчӗ. Кашнийӗ тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗ. Ҫапла майпа шоу кӑмӑла кайнине ҫирӗплетрӗҫ ачасем. Эсир те тинӗс ҫӑлтӑрӗсемпе паллашма кая юлман-ха. Дельфинарий Шупашкарти Амазони этнокомплексра ӗҫлет. Тӗплӗнрех 38 71 81 49 10 17 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пултаратӑр.